Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn ngon sigom donya, saleuem peumulia lôn sabe-sabe keu droeneuh, pat mantong droeneuh tinggai, baik nyang ditinggai di dalam nanggroe, di peurantauan, meunan cit di luwa nanggroe, di Eropa, Amerika, Australia, Denmark, Kanada, pat mantong droeneuh tinggai. Singoh tanggai 15 Agustus 2022. Nyan beuneuteupeu kheueh uleh ureuëng droeneuh nyan saboh seujarah hitam bagi bansa Aceh. Jadi singoh hana peue tajak peurayakan nyan. Tanggai 15 Agustus nyan adalah tanggai tipée bansa Aceh, tanggai peungeuet bansa Aceh, tanggai dipeuhanco ideologi Aceh Merdeka dipeutamong di dalam NKRI. Nyan adalah saboh seujarah hitam nyang harôh neucatat di ureuëng droeneuh dan oleh geutanyoe mandum. Jadi nyoe lôn teruskan saboh sikeup geutanyoe meuwakili bansa Aceh, meuwakili droe-droeneuh mandum, pat mantong droeneuh tinggai. Asai nyang meurasa droeneuh bansa Aceh, maka harôh neupaham lé ureuëng droeneuh, tanggai 15 nyoe kheueh tanggai peungkhianatan nyang paleng rayeuk seujak na Aceh. Leubeh bahaya, leubeh jeuhet daripada peungkhianatan oleh Panglima Tibang dan leubeh jeuhet daripada peungkhianatan di masa Ikrar Lamteh. MoU Helsinki nyoe adalah saboh peristiwa nyang sangat memilukan bansa Aceh. Di saat bansa Aceh ka dalam genggaman kemerdekaan, kemudian dikhianati wali, dia jeubak wali, seakan-akan wali na peran di sinan. Seakan-akan wali Teungku Hasan di Tiro ikut setuju pada sikeup Peuti Malik dan rakan-rakan. Dan meunan cit peuti panglima-panglima Tibang donya, dipeungeuet TNA GAM, TNA inong, perdamaian nyan seakan-akan ka merdeka, ka saboh perdamaian kemenangan. Nyoe uroe nyoe 17 thon, jitamong 18 thon baru teubuka rahsia nyan meunoe. Teuntée nyoe beureukat geutanyoe hana pre-pre tapeusampoe bak bansa Aceh sejak lôn woe dari Australia dan kemudian 2008 ka lôn peutrang persoalan nyoe bertahap. Dan kemudian alhamdulillah bansa Aceh uroe nyoe ka geuteupeue. Janji-janji bangai, janji-janji teumipée oleh peuti partai PA, khusus jih nyang jipeugah droe Partai Perjuangan, Partai Darah Syuhada, partai lahé dari perjuangan, ternyata nyan kheueh partai nyang khianati daripada perjuangan Aceh Merdeka. Nyan kheueh partai phon nyang mengakui Aceh nyoe kembali di dalam NKRI. Jadi secara hukum, perdamaian nyan sabe-sabe lôn peugah, berarti ka itamong di dalam NKRI. Ketika ka itamong di dalam NKRI, nyoe lôn bahai bacut secara tenang dan hana lôn peugah haba terlalu kreueh, karena ka le that lôn peugah-peugah nyang awai-awai. Maka ketika tapeugah teuntang Aceh memang emosional tanyoe hana tapeutheun. Rasa kekeusalan tanyoe hana tapeutheun memang. Tapi nyoe lôn cuba bahas secara hukum nasional, perdamaian nyan adalah perdamaian menyerah. Berarti ditandai perjuangan Aceh Merdeka ditamong di dalam NKRI dan u mandum lapisan GAM barokon dipeutamong di dalam bentuk KPA, Komite Peralihan Aceh. Dari ideologi Aceh Merdeka dialih jeuet keu menyerah di dalam NKRI. Nyoe keuh saboh hai nyang awai-awai bansa Aceh hana jiteupeue. Dinoe alhamdulillah bansa Aceh mandum ka geuteupeue. Malah sering geupeugah bék lé peugah-peugah nyan. Deungon tapeugah-peugah mantong, mantong meupreh-preh MoU-1. Nyoe thon baroe watée diangkat penggantian ketua DPRA, Pun Yahya, mantong disampaikan bahwa bintang buleuen bak 15 Agustus nyoe akan tapeuék. Nyoe pat tacok. Nyoe neukalon keudroe neusingoh tanggai 15 nyang le beundera mirah putéh nyang ka meusipeuk leubeh daripada masa konflik awai. Malah beundera mirah putéh raksasa dikibarkan di Gunong Halimun, saboh simbol deklarasi perjuangan Aceh Merdeka, malah uroe nyoe nyang berkibar bendera merah putih raksasa. Dan kemudian, soe nyang na komplain, soe nyang na halang dan larang oleh ureuëng PA nyang meujanji ék bendera bintang buleuen bak tanggai 15? Hana. Malah awaknyan ka diseungab droe. Nyan teuk watée ka lewat tanggai 15, watée ka lewat tanggai 17, watée ka toe untuk pilkada baru jipeugah, nyoe ék kamoe akan tapeuék bintang buleuen. Nyan janji-janji nyan akan disampaikan sabe-sabe. Maka deungon geutanyoe sampaikan bahwa persoalan Aceh nyang seusunggoh jih lagée nyoe, mungkin janji bangai nyan hana akan dideungoe lé oleh bansa Aceh. Maka lôn jeuet buktikan, ketika bansa Aceh uroe nyoe ka muphom, aci buktikan bak 2024 ukeue, bansa Aceh hana piléh-piléh lé, pilkada, piléh DPRA, DPRK, piléh peue kheun lom nyan legislatif, eksekutif, dan u mandum nyang meunyangkot sambong jaroe Indonesia di Aceh, bansa Aceh heuntikan ilée piléh, lakée saboh keupastian teuntang peusoalan Aceh di miyueb PJ, nyang uroe nyoe sibagai peumeurintahan seumeuntara untuk meulanjutkan peujuangan gubunur nyang ka habéh masa jabatan definitif. Maka oleh sabab nyan, DCRR, Duta Sentral Revolusi Rakyat nyoe harôh tageurakkan keukuatan rakyat bansigom donya, bansigom Aceh, untuk talakée peurtanggongjawaban teuhadab peusoalan Aceh nyang ka 18 thon nyang dimeucuca, dimeueuforia oleh mafia-mafia nyang peuduek droe. Nyoe kheueh langkah nyang legal untuk talakukan oleh geutanyoe deungon catatan bék talakukan deungon cara-cara keukerasan. Nyoe kheueh nyang lôn sampaikan uroe nyoe, maka oleh sabab nyan, lôn sibagai Presiden GAM Independen atau Presiden daripada DCRR bertanggung jawab ateueh gerakan keukuatan rakyat untuk talakée tanggung jaweueb bak peureuté gerombolan-gerombolan mafia nyang na padub uroe nyoe untuk dijelaskan teuhadab peusoalan Aceh uroe nyoe nyang ka lagée nyoe rupa, hana saboh keupastian sapeue-sapeue, baik teuntang beundera bintang buleuen, teuntang keududukan Aceh, teuntang hak-hak Aceh, teuntang Aceh nyoe sibagai Aceh nyang beudaulat. Nyang justru nyang teujadi uroe nyoe Aceh di dalam NKRI, maka u mandum keubijakan huköm na kheueh bak Indonesia. U mandum atoran huköm na kheueh bak Indonesia. Dan Aceh adalah salah saboh wilayah Indonesia nyang ka jipeutamong keumbali oleh peureuté gerombolan Malik dan Muzakir Manaf sibagai panglima masa cok damé nyan. Jadi nyoe kheueh nyang harôh neupaham lé ureuëng droeneuh. Seumoga geutanyoe tasambot bak tanggai 15 Agustus nyoe adalah sibagai uroe nyang keulabu, uroe nyang seujarah hitam, uroe peunistaan teuhadab ideologi Aceh Merdeka, nyan kheueh bak tanggai 15 Agustus. Jadi hana peue jak preh janji-janji, igantoe lom keutua nyoe akan meunoe, gantoe keutua, hana. Nyang na peue mantong nyang digantoe untuk dipeukong huköm Indonesia di Aceh, karena Aceh ka dipeutamong keumbali sebagai bahagian daripada Indonesia dan ka dihentikan perjuangan menuntut merdeka nyan oleh Peuti Gerombolan Malik dan Muzakir Manaf, al khusus oleh partai-partai lokal dan nasional, khusus ilom oleh Partai PA nyang dipeugah droe sebagai Partai Perjuangan, nyang dipeugah droe Partai Darah Syuhada, justru nyan kheueh partai nyang peungeuet aneuëk-aneuëk syuhada, nyang peungeuet yatim janda, nyang peungeuet TNA GAM dan TNI NONG, dan nyang peututoh ideologi Aceh Merdeka dipeukong huköm Pancasila di Aceh. Nyoe harôh neupahami lé ureuëng droe syedara-syedara lôn mandum bansigom. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh, lintas barat, lintas timur, lintas teungoh, TNA GAM dan TNI, al khusus para DCRR, Duta Sentral Revolusi Rakyat bansigom donya. Bak 15 Agustus nyoe, geutanyoe teutap tatulak MoU Helsinki seucara teugas. Dan geutanyoe mandum turonan-turonan MoU Helsinki nyoe hana peureulée lé tagunakan untuk atoran udeb di Aceh dan untuk tapreh sebagai seunambong daripada perjuangan untuk memerdekakan Aceh. Nyan hana mungken, nyan impossible, nyan meulumpoe hana meujan nyan. Meulumpoe cok uroe atau meulumpoe bak duek-duek, bak jak-jak nyan. Jadi, bék lé neuseumike. Maka oleh sebab nyan, ketika bansa Aceh uroe nyoe mantong meurasa droe bansa Aceh beudôh untuk tanyatakan sikap droe teuh sebagai bansa nyang meudaulat, nyang meurdeka ateueh tanoh ie droe teuh. Jadi nyoe keuh dasar lôn sampaikan tiep uroe saat. Nyoe lôn bak warong kupi. Jadi nyan, nyoe warong kupi Aceh. Warong kupi Aceh di Jakarta, pat mantong lôn duek, karena tinggai poh 8, hana lôn woe u rumoh. Maka lôn sampaikan di warong kopi dan dikeue kawan ramé lôn peugah haba, karena pakon legal geutanyoe bahwa DCRR nyoe kon saboh gerakan melanggar hukum, tapi nyoe gerakan untuk memastikan kedudukan hukum tentang Aceh, tentang peue nyang teujadi seulama nyoe nyang ditipée-tipée oleh peuti gerombolan mafia nyan. Maka oleh sebab nyan, mandum bansa Aceh lôn himbau bék terprovokasi. Apalagi uroe nyoe diyue jak tanyong bak lôn tentang bendera raksasa nyoe diseurahkan bak Apa Karya. Nyan adalah urusan Apa Karya, kon urusan geutanyoe. Karena nyan Menhan, nyan ureuëng nyang na di dalam posisi perjuangan di masa awai. Teuntée nyang leubeh teupeue gobnyan. Jadi lôn hana lôn teupeue peue nyang membuat Apa Karya diserahkan bendera raksasa dan na saboh indikasi setuju bendera merah putih raksasa dikibarkan di Gunong Halimon. Teuntée Apa Karya hana mungken ék geutheun sidroe geuh. Nyoe hana mungken, karena Apa Karya pun uroe nyoe na di dalam MoU Helsinki dan Apa Karya pun uroe nyoe ka geuakui sebagai Aceh nyoe di dalam NKRI. Teuntée ketika rakyat uroe nyoe menyatakan nyang laén, maka beudôh keukuatan rakyat. Ha, beudôh keukuatan rakyat. Jadi lôn no comment terhadap peue nyang Apa Karya sampaikan nyan, peue nyang Apa Karya peubuet nyan. Gobnyan Menhan di dalam perjuangan Aceh Merdeka. Jadi ketika na PJ Bupati, PJ Bupati Pidie, dijak kunjungi bak rumoh Apa Karya, nyan lôn hana lôn teupeue kronologi jih. Jadi nyang sangat penting, Apa Karya pun ka geuteupeue bahwa uroe nyoe peureté PA, peureté Muzakir Manaf, peureté laén-laén nyan mandum ka di dalam NKRI. Hana mungken Apa Karya geupeutheun sidroe geuh, keucuali Apa Karya geuhôi mandum Tripoli, geuhôi mandum teuntra agam teuntra inong, geuhôi mandum bansa Aceh untuk dong beutimang untuk tulak mandum keubijakan-keubijakan nyang na di dalam Emerald City. Ternyata mungkin apa karya uroe nyoe, dalam keuadaan nyang gobnyan hana daya upaya, ya mungkin karena memang nyan MoU Helsinki lagée lôn peugah, memang ka di dalam NKRI. Meunyoe gobnyan sempat hana geuteurimong bendera nyan, ya mungkin ka dianggap lom saboh perlawanan. Kan hana mungkin gak lawan sidroe. Tapi nyan lôn hana lôn komen. Oke, saudara-saudara lôn mandum, baik yang di luar nanggroe, khusus jih Gurée Rahman, Yusra Habib, Musana Tiro, dan yang lain-lain, ureuëng-ureuëng suaka politik, mari tameusaboh droe teuh, tanyatakan sikap bansa Aceh sebagai bansa yang bermarwah, yang bermartabat, yang hanjeuet tadeungoe peurintah daripada bansa laén, dan geutanyoe tetap harus talanjutkan perjuangan Seunambong Wali dan Seunambong Indatu nyoe beukompak. Meunyoe ureuëng-ureuëng droe di luwa nanggroe mantong neupeutheun ego sektoral, mantong neupeutheun maséng-maséng neupeugah untuk melanjutkan perjuangan, maka sayang that aneuk bansa terpecah belah oleh ureuëng-ureuëng droe di luwa. Ka terpecah oleh ureuëng-ureuëng partai, terpecah oleh kepentingan-kepentingan gubernur dan bupati, terpecah lom oleh ureuëng droe. Nyoe sangat tasayangkan di dalam tuboh bansa nyoe hana jiteupat lé mantong. Maka dasar nyan, di CRR lah rumoh bansa Aceh yang tanpa tapentingkan organisasi-organisasi, tapi di CRR nyoe adalah rumoh rakyat, rumoh bansa Aceh, rumoh untuk tamusyawarah dan talanjutkan perjuangan dengan pola non-violent, dengan tanpa kekerasan. Jadi nyoe saban dengan ASLF, meunan cit dilakukan saboh gerakan di luwa nanggroe dengan seruan-seruan tanpa kekerasan. Maka lôn apresiasi kepada saudara ketua ASF yang teungoh lam perjalanan menuju Helsinki, mungkin untuk jak peutegas tentang kedudukan MoU Helsinki nyan. Dan meudoa ureuëng-ureuëng nyang bergerak nyan beuna lam lindungan Allah dan beuna saboh hai yang menguntungkan untuk kepentingan perjuangan. Lagi nyan keunan mantong syedara lôn, hana lôn peupanyang karena nyoe bak warong kopi, teuntée ureuëng ramé that-that, le peurhatian ureuëng dum akan dikalon bak siaran nyang lôn sampaikan nyoe. Maka oleh sebab nyan, lôn lakée meu'ah, tetap lôn teruskan haba lôn pat mantong lôn tinggai. Nyang penting geutanyoe beukompak, tatinggaikan perpecahan. Bék lé na di antara geutanyoe karu-karu, bék na lé di antara geutanyoe saling peuphép-peuphép, bék na lé di antara geutanyoe saling ba fitnah-fitnah, bék na di antara geutanyoe saling tapeusalah-salah, sementara geutanyoe ureuëng nyang hana melakukan kesalahan di dalam MoU Helsinki nyan. Geutanyoe nyoe ureuëng korban, syedara-syedara lôn. Geutanyoe nyoe ureuëng nyang ikut dipeungeut oleh peuti gerombolan. Awaknyan dimeueuforia, dimeuseunang-seunang deungon keukayaan, keumewahan, udeb di dalam MoU Helsinki, dicok jabatan, dicok péng, dan seterusnya. Sementara geutanyoe uroe nyoe nyang korban, nyang hanya beda cara peugah, cara peubuet, malah ngon geutanyoe nyoe kheueh nyang saling dawa-dawi, saling tapeugot geb nyoe geb jih, saling tapeupeucah beulah lom mandum bansa. Maka oleh sebab nyan lôn himbô keu ureuëng-ureuëng droeneuh mandum bansa lôn. Mari geutanyoe tameusaboh di Aceh nyoe di dalam Duta Sentral Revolusi Rakyat. Kru seumangat keu mandum bansa lôn ngon sigom donya. Faisal Ari. Jroh Panpang, nyan mandum kiban nyang na keubijakan dari watée tamupakat bansa Aceh bansigom donya. Maka di Pidie akan tasegera geutanyoe tapeugot rapat bansigom donya untuk talanjutkan misi DCRR adalah saboh keukuatan rakyat of the power, people of the power, keukuatan rakyat. Teungku Rizky. Beutôi Teungku Rizky. nyan adalah hana nanggroe-nanggroe nyang merdeka tanpa prang. Tapi pertahanan geutanyoe peureulée. Geutanyoe kon berarti takeudepankan prang. Ka lheueh tamuprang 30 thon, hasil jih kiban? Apalagi uroe nyoe keukuatan prang geutanyoe nyoe ka dibubarkan, TNA GAM, TNA Inong ka dibubarkan, teuntée harôh tamulai dari miyueb lom, harôh tapersiapkan fasilitas-fasilitas lom. Nyoe leubeh panyang lom, teuntée nyoe hai nyang rayeuk that abéh watée geutanyoe untuk tajak peusapat nyan lom. Dan gohlom teuntée ureuëng item, kareuna gohlom na ureuëng nyang peurintah nyang beutôi-beutôi tanggong jaweueb terhadap sistem negara nyoe. Maka oleh sebab nyan tapeubuet lah ilée deungon konsep people of the power, deungon keukuatan rakyat ilée. Nyoe cara hana meulanggar huköm, tapi na ruweueng untuk geutanyoe tateuntukan naseb sibagai bansa nyang merdeka. Jadi bék sampai tabi trauma lom bansa Aceh. Nyoe bék na lé syedara-syedara lôn. Untuk sementara watée nyoe, geutanyoe tameusapat, tameurapat droe teuh di dalam keukuatan rakyat. Nyoe mungkin solusi nyang diakui oleh hukum-hukum internasional. Nyoe na di dalam aturan-aturan hukum internasional tanpa kekerasan. Karena cok merdeka, pike merdeka kon semata-mata deungon beudé atau deungon prang. Ka lheueh tamuprang, keureubeuen bansa 30 ribée, bak dudoe-dudoe, karena panglima nyoe ka na keukuatan, maka dimeunyeurah. Lé nyan dicok mangat lé awaknyan padub droe. Nyoe teujadi maka geupeugah lé wali, merdeka nyoe kon deungon tamuprang, tapi merdeka nyoe deungon seumike merdeka, ideologi Aceh Merdeka beuna lam jiwa geutanyoe, bék lé tapiléh gubunur, bupati, dan legislatif, DPRA, DPRK, nyan cara seumike merdeka. Aci beusaho bansa Aceh uroe nyoe kompak, bék tapiléh-piléh awaknyan, dan geutanyoe taangkat keukuatan rakyat nyoe untuk tatulak u mandum hai-hai nyang menyangkut seunambong, sambong jaroe daripada Indonesia. Maka oleh sebab nyan, nyan partai politik, khusus jih lôn peugah, PA ilée, hentikan, bék na kursi meusaboh ilée. Hentikan ilée. Karena nyan dipeugah partai perjuangan, sementara awaknyan nyang koh taloe perjuangan. Coba ilée geutanyoe tasegel lé wali nanggroe. Karena hana peran sapeue. Hana peran sapeue nyan. Nyang na untuk jak peuseunang-seunang dalam kantô wali nanggroe nyan dicok bajet mantong, dicok anggaran mantong dari RI untuk dipeukaya droe, untuk dimé poria ipuwoe beupéng u Singapura. Kemudian, sedangkan aci kalon di Jogja, nyan na kesultanan tanpa dimuprang. Deungon dipeugah seujarah mantong, awaknyan ka na saboh sistem kesultanan di Jogja. Kemudian, kebijakan-kebijakan lokal di Jogja adalah na keuh bak jaroe kesultanan. Jadi geutanyoe di Aceh nyoe muprang meubura-bura, keureubeuen bansa teuh luar biasa. Kemudian na wali nanggroe nyan hanya dia meuseunang-seunang karena nyan dasar mafia. Jadi kon dipike untuk kepentingan bansa Aceh. Kon dipike untuk dilanjutkan perjuangan semoga Aceh nyoe beuleueh dari RI. Hana. Meunan cit panglima Muzakir Malik nyang na ipike gubernur. Nyang na ipike bupati, nyan inoe mantong ka jak daftar droe untuk dipeukong lom huköm Indonesia di Aceh. Jadi nyoe harôh neupaham di ureuëng droeneuh. Nyoe keuh cara seumike merdeka. Jadi meunyoe ureuëng droe sampai nyan hana muphom cit, hana neutoh pike merdeka. Nah, maka oleh sebab nyan, mari geutanyoe uroe nyoe tapike merdeka lewat DCRR, Duta Sentral Revolusi Rakyat. Nyoe keuh solusi nyang damai, aman, hana rayeuk ureuëng keureubeuen. Teutap, meunyoe tatamong lam peujuangan, na dua boh risiko. Risiko idrop, risiko ditimbak, nyan ka pasti na. Teuntée uroe nyoe kareuna ka na teknologi nyang canggih, mungkin hana mudah dilakukan lagée nyang pernah dilakukan watée masa konflik, watée masa prang. Kareuna watée masa nyan, media, medsos hana teubuka siluwah-luwah jih. Nyang na HP tit-tit dan na media cetak, nyan hanya konsumsi lokal. Jadi watée na keujadian sipeue-peue, hana jiteupeue oleh dunia. Maka oleh sebab nyan, nyan dub muprang gura-gura teuh. Malaysia hana jiteupeue kiban keukuatan keukuatan prang watée masa thon nyan. Karena peue? Memang gohlom na teknologi nyang canggih watée nyan. Jadi, uroe nyoe hana peue keukhawatiran uroe nyoe. Geutanyoe tacok solusi nyang hana rayeuk risiko, tapi ubé raya manfaat jih dan luwah that-that ruweueng geutanyoe untuk tanyatakan droe sibagai bansa nyang merdeka. Mungkin lagée nyan kru seumangat, ADAD, Freedom, Tumpul, Freedom, dan kemudian geutanyoe tafokus untuk DPD. Maka lôn serukan bak tanggai 15 Agustus nyoe sibagai uroe untuk tanyatakan bansa Aceh bangkit untuk menolak uroe sejarah hitam nyan. Tatulak mandum nyan. Jadi kon jak tasambot, kon lagée tasambot tanggai 4 Desember sebagai tanda uroe nyang bersejarah dalam revolusioner untuk menyatakan sikap merdeka. Tapi tanggai 15 tabalik nyan uroe sejarah hitam, uroe nyang sangat menyakitkan, karena sinan tanggai penistaan terhadap ideologi Aceh Merdeka, dari ideologi Aceh Merdeka dipeutamong di dalam NKRI. Nyoe adalah saboh tanggai nyang sangat menyakitkan bagi bansa Aceh. Maka uroe nyoe tahimbau mandum bansa Aceh bansigom donya meusaboh droe bak tanggai 15 Agustus nyoe untuk tatulak MoU Helsinki nyoe, bék lé tajak peureumeun MoU Helsinki nyan, bék lé tadeungoe turunan-turunan nyan, tôb partai politik lokal dan tôb geudong wali nanggroe. Seumoga awaknyan beusadar keumbali, beumeusigoe phak liak, beumeusigoe tahe ganteue teuh. Nyoe mandum sigoe tahe ganteue, baru mungkin akan bangkit peujuangan nyoe. Meunyoe awaknyan tabi seunang laju, tapiléh jeuet keu DPRA, DPRK, tabi jabatan, nyan berarti tajak peulalée-peulalée awaknyan deungon keumewahan, deungon pangkat awaknyan. Teuntée masalah peujuangan nyoe hana lé dijak pike. Nyang na dipike keumewahan, di euforia ngon aneuëk dan keuluwarga, dibloe moto lagak, dibloe rumoh lagak, dibloe pakaian lagak, dibloe malah dimeukawen jijeuet sagoe. Akhé jih hana lé jak pike teuhadap peujuangan. Maka nyan alasan untuk tatôb mandum partai politik lokal dan tasegel mandum fasilitas nyang na di wali nanggroe nyan. Seumoga taangkat keumbali peusoalan Aceh, keumbali keupada bansa Aceh, dan keumbali keupada ulama, keumbali keupada mahasiswa, keumbali keupada santri, keumbali mandum bak TNA GAM, TNI Inong, dan keumbali keupada bansa Aceh bansigom donya. Jadi lôn pike nyan, nyoe na di kopi, peue kopi nan? Kopi Zahara. Kopi Zahara Jakarta. Nyang kiban lôn ni. Jadi nyoe beutôi-beutôi na di Kopi Jakarta. Jadi lôn lakée meu'ah karena nyoe teutap lôn peugah pat mantong lôn, kan. Nyoe bukti bahwa geutanyoe uroe nyoe pat mantong tapeugah teuntang Aceh, tapi hana meulanggar huköm, tapi mandum geurakan tanyoe adalah untuk taangkat peusoalan Aceh, untuk takeumbalikan Aceh bak mata, bak bansa, dan bak tanyoe. Karena Aceh milék bansa Aceh, kon milék keulompok mafia, kon milék keulompok-keulompok nyang ka mengkhianati peujuangan Aceh uroe nyoe. Jadi Aceh milék bansa Aceh. Maka sigoe teuk lôn serukan bak ureuëng-ureuëng droe nyang na di Eropa. Yusra Habib, ka jeuet bék lé meulalée, bék lé peutheun ego sektoral, bék peugah kana 17 boh wilayah pasukan. Uroe keumbali bak keukuatan rakyat. Nyoe ka 17 thon phak liak bansa Aceh. Meunan cit Gurée Rahman, uroe nyoe meusaboh droe bak keukuatan rakyat. Meunan cit Musa Natiro, bék seungab lé, sayang that bansa teuh uroe nyoe. Uroe nyoe bansa Aceh nyoe ha ka dihina, ka direundahkan. Hana lé yum meusipadé dan lé. Beudôh nyoe tameusaboh droe lé ateueh keukuatan rakyat, tanpa kekerasan, tanpa takedepankan prang, tapi geutanyoe jeuet tasampaikan pikeran Aceh Merdeka. Nyoe meunan cit pada ASLF. Meunyoe ASLF nyan ka sinergi, ka saban geurakan People Power deungon keukuatan ASF tanpa kekerasan, non-violent. Jadi nyoe keuh nyang peureulée geutanyoe tasatukan geurakan nyoe, seumoga meusaboh. Bék na lé peutheun ide, bék na lé peutheun, peue kheun, ego sektoral, maksud jih peutheun keulompok droe. Nyoe mandum keulompok beuramé that jeuet faksi-faksi, tapi mandum faksi beusinergi dan pike untuk kepentingan bansa Aceh. Jroh Teungku Ambia, Teungku Maulana Australia, saleuem lôn keu droeneuh ureuëng-ureuëng nyang na di Australia, nyang saban-saban teungoh peunah di Australia, uroe nyoe peubeudôh keumbali. Persatukan bansa, sayang that bansa, sribe that bansa. Udeb di bawah garéh keuseungsaraan, kon lé seukeudar keumiskinan, keuseungsaraan. Hana lé daya upaya, hana lé marwah, hana lé martabat, ka jeuet keu lamiet teuh. Jadi uroe nyoe bék sampai di awaknyan jeuet keu lamiet deungon euforia keukayaan. Geutanyoe dipeulamiet deungon keuseungsaraan. Nyoe sangat menyakitkan, syedara-syedara lôn. Jadi lagée nyan mantong Teungku Ambia, Panglima di Pidie, Teungku Ramli Usman, Sinsen, kru seumangat, Teungku Ali Maulana. Jadi meunyoe aneuëk-aneuëk cuak, meunyoe aneuëk-aneuëk transmigran, nyan hana peue nak peureumeun. Nyan cit ureuëng-ureuëng nyang hana mungken darah Aceh. Nyan darah meucampu ngon aneuëk Beulanda keubah. Nyan kheun aneuëk hareuem. Nyan kheun darah hareuem. Jadi meunyoe na nyang komen-komen hana jeulaih, bék neujak pakoe. Bah dikomen keudroe jih, nyan tanda indikasi kheun. Rayeuk that nyan, bahwa nyan meunyoe kon aneuëk transmigran nyan, mungken nyan ata aneuëk Beulanda keubah, ata aneuëk Jepang keubah, atawa aneuëk cuak-cuak keubah tu. Jadi, bék sagai teupeungaruh, bék sagai teuprovokasi, bék neumeudawa-meudawa. Bah ikheun beurangkapeue jeuet. Kareuna nyan jeuet neutanda, nyan kheueh ureuëng-ureuëng memang hana ideologi Aceh Merdeka lam jiwa. Nyang na adalah untuk dipeuhanco. Nyan nyang na. Jadi nyan ureuëng nan bék sampai geutanyoe ék dipeuhanco lé awaknyan. Nyan bék. Nyan awaknyan kareuna beurani awaknyan dinoe, kareuna dianggap geutanyoe hana kompak. Tapi meunyoe geutanyoe singoh ka kompak, nyan jeuet lé aneuëk cuak, aneuëk transmigran nyan, nyan jeuet lé. Apalagi aneuëk-aneuëk hareuem tu, nyan jeuet lé. Ha, jadi nyoe harôh neupaham di ureuëng droe, nyoe na lôn eu padub-padub boh komen nyang mungken hana peue tatanggapi. Jroh, waalaikumsalam Teungku Murdani. Lôn nyoe di warong kopi Aceh Jakarta, Teungku Syarwani. Kopi Zahara, Zahara di Pasar Minggu. Jadi paih lôn keuneuk jak woe, kareuna ka poh 8 lôn piôh lah sinan. Di hana lôn woe rumoh, maka kareuna ka tiep malam lôn sampaikan, menjelang tanggai 15 Agustus, yaitu 18 thon musibah bansa Aceh. Jroh lagée nyan, seb teungoh jeuem mantong lagée janji, kru seumangat keu droeneuh mandum bansa lôn bansigom donya, atawa hana peue tatamah ayue bacut-bacut, mungken na nyang bang tamong, dan saleuem lôn sabe-sabe keu droeneuh nyang peureulée tafokus i Pidie. Lheueh tanggai 17 Agustus nyoe, mungken tanggai 16, 18, 19, 20, atawa buleuen sikureueng, nyang untuk tatentukan tanggai meusaboh bansa Aceh di Pidie untuk tapeugöt saboh konsolidasi atau rekonsiliasi tokoh-tokoh 76, TNA GAM, TNA Inong, bansigom Aceh meusaboh di Pidie. Nyoe akan tagemparkan dunia, akan tagemparkan nasional, akan tagemparkan bansa teuh. Beuteupeue uroe nyoe bansa Aceh uroe nyoe hana lé geupeucaya keu partai politik, hana lé geupeucaya keu peutinggi-peutinggi peungkhianat padub droe nyan, hana lé geupeucaya teuhadap MoU Helsinki nyan. Uroe nyoe bansa Aceh akan geucok sikap oleh persatuan dan kesatuan hasil dari mupakat bansa Aceh bansigom donya. Nyoe buleuen sikureueng reuncana Teungku Salim Murdani. Buleuen sikureueng beuh dan pan pang. Jadi jroh lagée nyan mantong. Nyoe lôn lhôh sigoe teuk, nyoe pat di warong kopi Zahara. Warong kopi Zahara. Nyan mandum ureuëng Aceh rata-rata dan cit na ureuëng-ureuëng laén. Jadi tiep malam. Maka oleh sebab nyan, harapan lôn keu droeneuh beukompak. Bék na mupaki sesama tanyoe nyang korban. Bék na dawa-dawi di antara tanyoe nyang korban. Tapi gagasan silakan, pikiran silakan, tapi bék dawa-dawi. Tapi pendapat-pendapat silakan, tapi bék mupaki, bék debat sampai tameuteunak-teunak keu tanyoe nyang hana salah. Nyoe ureuëng-ureuëng nyang pola-pola teumeunak-teumeunak nyan bék that neupeureumeun. Bah meunan keudroe. Jadi tanyoe tafokus kepada persoalan Aceh secara profesional. Jadi bék tapike lé uroe nyoe cara tajak teumeunak. Ha, dan lôn hantom lôn teumeunak. Cuman lôn bi penjelasan soe pengkhianat nyang hanjeuet kheun peujuang. Toh peujuang nyang harus tabela mati-mati. Dan nyan hanjeuet takheun pengkhianat. Nyan sabe lôn peugah. Lôn hantom lôn teumeunak. Ha, toh pengkhianat ureuëng nyang cok kebijakan ideologi Aceh Merdeka, perjuangan Aceh Merdeka, kemudian ditamong lam NKRI, nyan pengkhianat, yaitu Malik dan rakan-rakan. Dan keu panglima nyang hana tanggung jaweueb keu teuntra agam teuntra inong nyang dikoh-koh beudé, dibubarkan TNI agam TNI inong, dan kemudian, peue kheun, dipeuseungsara TNI agam TNI inong, nyoe keuh kheun sibagai panglima tibang. Jadi nyoe harôh neupaham di ureuëng, hana takheun mandum. Ha, kemudian meunyoe partai pakon tayue tôb, gara-gara partai keuh bansa Aceh peucah beulah dan partai keuh nyang peukong huköm Indonesia di Aceh. Karena hukum partai adalah hukum Pancasila dan Undang Dasar 9, dan untuk dipeukong undang-undang yang berdasarkan Pancasila dan Undang Dasar 1945. Nyoe harôh neupaham. Nyoe keuh dasar. Keupeue ma tapeuseunang ureuëng-ureuëng lam partai padub droe? Keupeue? Tabi gaji apa kheun? Tajak mita jabatan keu awaknyan, lheueh nyan dipeukong huköm nyan inan. Kon dilhap geutanyoe. Jadi hentikan inoe. Hanjeuet lé. Nyoe keuh program DCRR. Program DCRR adalah menghentikan, peue kheun, pilih-pilih gubernur, bupati, DPRA, DPRK. Dan program DCRR meupeusaboh bansa Aceh bansigom donya. Bék lé peucah beulah. Tapeusaboh lah di dalam rumoh rakyat, rumoh bansa. Aji hana tapeukedepankan ego, ego kelompok, ego sektoral, ego organisasi. Tapi u mandum organisasi nyoe bekerja sama untuk kepentingan bansa Aceh. Jeuet. Ha, jadi bék peugah lôn nyang klaim droe masing-masing, lôn nyang leubeh beuteupat untuk menjalankan perjuangan Aceh Merdeka nyoe. Ureuëng laén hana. Ha, lôn nyoe nyang keuturonan nyoe, nyang laén kon, kon. U mandum persoalan Aceh, u mandum bansa Aceh punya hak nyang saban untuk melanjutkan perjuangan. Asai meurasa droe bansa Aceh punya hak nyang saban. Jadi u mandum geutanyoe keukuatan tameusaboh droe nyan baru beutôi. Jadi karena siji keukuatan Yusra Habib geupeugah na 17 boh wilayah kana. Ha, meunyoe kana, berarti sinergi ngon rakyat, sinergi ngon bansa. Singoh watée tagerakkan tanggai revolusi, soe nyang sambot revolusi nyoe? Teuntée ureuëng nyang siap untuk bekerja sama dengan bansa Aceh, ureuëng di luwa nanggroe. Meunan cit Musana Tiro. Ketika gobnyan geupeugah kana keukuatan keumbali, maka meusaboh ngon bansa Aceh. Ha, peunyata droe bahwa u mandum tanyoe talanjutkan perjuangan. Jadi bék seungab-seungab, bék meusom-meusom. Bék istilah bék iteupeue lé gob. Meurahsia. Nyoe kon istilah meurahsia. Nyoe istilah statement, pernyataan sikeup secara terbuka, secara publik. Seumoga bansa Aceh beujiteupeue bahwa geutanyoe nyoe ka tapeubeudôh keulanjut. Nyoe nyang peureulée. Meunan cit Gurée Rahman, meunan cit Insinyur Asnawi, meunan cit para suaka politik. Mari geutanyoe tameusaboh droe teuh. Jadi bék na lé beda-beda geutanyoe. Bék lé saling bermusuhan di antara geutanyoe. Keucuali peugöt organisasi, tapi jak peukong Peuti Malik, jak peukong partai lom. Ha? Jak peukong Indonesia lom. Nyan hanjeuet teurimong. Walaupun aneuk dari keuturonan bangasoe jih, hanjeuet teurimong. Jadi meunyoe istilah hana-hana meu'oh ngon peuti peungkhianat nyan, nyan hanjeuet teurimong. Nyan berarti na reuncana untuk jak sambong peungkhianatan di awaknyan. Maknanya meunyoe perjuangan Aceh Merdeka beujeulaih. Ideologi Aceh Merdeka ada saboh perjuangan untuk melanjutkan perjuangan sinambong indatu. Sinambong indatu peue? Saboh kedaulatan bansa Aceh nyang pernah jaya di masa lalu tasambong keumbali seuteulah bansa Aceh tamong di dalam NKRI. Geutamong oleh Abu Daud Beureueh, apa kan, Teungku Daud Beureueh, Abu Daud Beureueh. Dan lheueh nyan teujadi lom pemberontakan oleh Abu Daud Beureueh, ternyata na Ikrar Lamteh nyang dikhianati oleh Hasan Saleh dan rakan-rakan. Nyoe meunan cit geulanjutkan peujuangan oleh Teungku Hasan di Tiro almarhum, dikhianati oleh Puteh Malik dan Muzakir Manaf. Jadi, nyoe peristiwa-peristiwa nyang sangat kelam di bansa Aceh. Tapi paling kelam nyoe keu peristiwa MoU Helsinki. Lheueh dikhianati peujuangan, dipeukong sistem pengkhianat, lheueh nyan awaknyan di euforia di Aceh hana teumakot-teumakot keu bansa Aceh. Malah seakan-akan awaknyan peujuang. Nyoe nyang sangat menyakitkan. Malah bansa Aceh nyang peujuang ka teumakot keu awaknyan. Nyoe seulama 17 thon nyang ka, tapi alhamdulillah inoe bansa Aceh hana lé teumakot. Dan wajéb inoe bansa Aceh lét ureuëng-ureuëng nyan keudeh, bék na lé di Aceh bila peureulée, bék seukeudar hana piléh. Use keudeh awaknyan dari Aceh, seumoga bansa Aceh beutinggai bansa-bansa teuh nyang beutôi-beutôi aneuëk-aneuëk syuhada, aneuëk-aneuëk ulama, aneuëk-aneuëk sultan, dan aneuëk-aneuëk peujuang. Nyang para cuak, para peungkhianat, bah iplueng keudeh hana peureulée di Aceh nyan. Bah icok keukayaan, bah iba keudeh. Kembalikan kepada perjuangan. Nyoe kheueh bak tanggai 15 Agustus, deungon sikap paling teugas, lôn ateueh nama Presiden Gami Pendil, Presiden DCRR, menyatakan sikap seutegas-tegas jih, lôn himbau kepada mandum-mandum bansa Aceh, seumoga bansa Aceh beusatu padu untuk tapeukong saboh keukuatan bansa Aceh menjadi bansa yang bermarwah, yang bermartabat. Demikianlah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.